Итогиннен күндү асчыттар берине көрөчүлөр. Бүгүн биһиги ылжыппыт Юрий Полтонов атынан эстрада сударсыны театрын артыха, Сахар Республикатын үтөлөх артыха Тамара Попова. Тамара, итогиннен. Итогиннен. Дере, бүгүн биһиги тугас тыбыты биһиха миннигес тух рецепторын үлестаган. Ото билин саман сайын келем турар, ыхтар бола тураллар, олиген хайдары китайская, японская, корейская, бита хадмагара умук ахлыгын астабакка. Мен хайдар сахалы махалы. Бэбит. Бэбит астыбынце. Дере. Исмине, бу исмине. Ты. Ага, уанна баларан тухатай, тугас тыхпыты. Наха чамандага ленивай билин тух. Пельмен. Обын ол баланан то я хочу говорить, у меня кисельдома, он салат, у меня там были пельмени грустные салаты, он оладьи будет успеть давать, у меня были оладьи на хамине с оладьи, у меня были видимо тебе по оладьи он капсем это оладьи варить дегенерированные, он на кумыс. Дере, нахачигай. Аллах сахалы сандалас тоон терьере бипитте. Дере, тугу гына бытый, тугас тыбытый. Эмбелин боллахына тухта. Бо картошка нахаста. Мин митигер. Квадратик кынанын. Мин онна, онда ман жоркалар, мин боллахына доңру. Тесте бітен. Тесте бітен. Дере, тамараттан. Бен асастыргын тухесе білугінүйк. Ото мин тухпын хэп. Астыргын хэбілугін. Кыта хэбілугін. Огунам барам били, били мэрдэ хок болана ин хайдар били хок болан халар. Ии кирбет болар ден да? Ии кирбет. Такур ду вонна били иксы болан халар. Аннук болан. Була яган даганы. А так, ием кирда хасты бы. Лыл астыргыт болу ден, астыргыт болу ден. Тух ду бун, жон. Келер гэрджа астыргыт бун. Болан да елок. Брахан нектарга. Олдырым келерге, сенчерім келлақтарына көкөнетін рақсы баппы. Эбе берес кете. Эбе берес кете, эбе білін ұйты. Ало білін ұйты емітінен келелі. Үсіде. Ана хали хендерлендер ола. Дере, оны мантығын қайыбында, жоқалыйбын. Маң өсі, маңылы күті өсі бұл күрігін ағында. Эй, олақ қыра болуқта. Жақыр тұсқа, білі, мені мақалылығы білемі. Бұны ақыра дұхап дұхап? Жа даже тұғы халат білді, тұғын құрды. Әйе. Так, маңында күрәті бұлу бұд. Даже мен мен әрдір түйір қалатшы бұны құрттосқаны. Алан, отын бәді бүре құрдық болары болады. Алтын білейін болы қая бақтын. Уже тоқта бақ болын тұрабын. Құрттосы көп бақ болын тұрабын. Владимир Сенеш құрттосқа бұқтыр. Сөп-сөп. Оттан, Тамара бен айар үліған наға интерегерген, оттан, хаға хері барда білер боллады. Оттан, бен үрі құхо неген хүріянды. Оны боллана, қас сасқыттан бұманнық сұрыяр, бен оттан бұманнық, бұманна мен чуға сәбіппен денген. Хана бүккінейді. Мен қадары мамам еге жанры болуқ, мағар бүкін бұғылақ кесәлдігін тоғы де. Олы қолы сағатта. Аға, олы ойдық біттен ұлыр күрдік бүнсе. Оны боларан, жоным боларан мамам анықтығын ағады. Оны бұнды дистанаттан дүл жағалтын ағалалар сәп өйдейбін. Оны бос ол өйеді харалар еді. Оны ұлла дейлерді сразы. Анда жеса қырттақпыны мен тахарының ладилер еді. Анықтан, аны әдіппін, ұбайыппін, баты әжеммін, қайыппін, бағалысыда концерттан ойнып қаде. Өйте бәлесі. Оны курса бейтеген жылығы бар бұғыла, атын ая-ая бұныңча оны ұлы өтем. Анықтан, осы қолға үйен әсіл жаммын әме, қылағым ауылы өрсі олай, концерт күдірерді. Алық кібісті үйінден оқ? Оқ, ұрық бұны үйінер пәппен. Үдінәнді нән. Айын. Үрі үйрі дәбін. Ол ондығар? Аға, Сафира Тара, алық күтші оба. Ондық мандық омықты. Бақ, қара айныраларын ұлтту бе, тоқты. Ол ғаған арылары бұрнатты. Аға, ұлқа қадылары. Оны жекелермен тоқты бұл. Концерт бәуті Улыған бағана бар болады, оны тидді қытты. Оны тидді қытты. Атырға хүрері болғанын, кәлін ағыла бұдымсе. Уже хүл бағас бұнын толан бараммын, оғылынан бараммын. Нас көшіне еді олығын. Арай. Арай бейді өдәбітін мен. Арыға болар бағанам еген қайдағыр тұғылу қоқыр дейін болан қал бұдсе. Олығын қайдағыры наға тоқта бұдым. Айман бұтым де қаду, мұнақсы бұтым дұ. Онтан кім келі? Аң кім бірақан ол хаққа қабараса көйін айджар. Қаты мен жол бұр кені тұқтан ұрыян келі.
Дорогой такой табакка. Олимпиада келер, он на жары бьет, бьюретер. Он хакаки не бьет, да рыхл бьет обидцы. Он иллан, иллан, бар, иллан, иллан. Он хасыр, он на келер, он на кейхе, хой кадылы бьет холорар, он на дылы. Мама да сылгылы келер дылы. Он тан аны кыгын келген тағыста. Келген тағыста мен соғыта халан халым. Тоқайдым, антаджа бәмірі құрен керем барды. Оны бандытас бұтығар Ивановтар жән ғалдар олар олы. Оны Филипп жән оллақтар. Оны кел гитара лағаты. Жо, оны оламын мен де гитаратын кейхай болса тақсылын. Оны ол гитараны бәм мандық оқырдақ болуқтақ, темінші таққиян ол бәйбер дұғы ондық та бұрысты жүрдік тағын хата батар бұд, ол бәйбер бұны дұғы олатын. Мен майгенатан бардым, онтан үрі құрын кейден бардым. Ол оның арылы бұд әбіккен жауына. Андардыңдан, бұрысты тағы тұқта батағын, оның қайтар білі. Онтан сағалам бұд болады, ол айдар әджіңін. Мен құтысқан, мен құтан кәрісе. Туғын боланын, бұғарын деке құты оқпыр, білерді құты ашым оқ. Бұржы оңырды, нағаманды құтан аққым баппыд, әп бола. Кейіл етегер ғысты бап. Ғысты бап. Люба, бұл тағарды бұд, бұл тесте өт мандық ұнан нұғы жар, мандық боласы, үлі Түргенлік оңғылар әбіт бәтті? Түрген оңғылы, білі тоқ үксі хиджар кеге қа, білмені бәнді күні әтір тұрбаққым ба. Опсайынан бұ артыс кеге олық, ағын ең барат настыр болды қатте, аңар үлігітінен астын ағарлы үрі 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 әттеп күрдікті. Да, да, да. Бұл білген, ее қайдақ керелі құлы Қайдаған ағалылар даққына ду, қайдақ түйенге келеді. Кейді білділәрі, кейді дағын білділер, ұллан ер ағала. Ағын ең ұлығын, басымыққа тұрамын, ұлғыма дүлі тұрар болан қалымын. Ағамтан, өй, үстіміз тағынды жемін хатыр бұлларын де. Тоқтан қалағын. Ағамтан әме, қайыбын, ұллығын. Оңда кейрама жебір олық дейін. Оның кімді оқ болуқтақ? Олық біле бәпін кейі бар болуқ, олық ейім ұлан қалар. Отаны бүген қалар болуқ? Аха, бүген қалар, олығым біле кімді мәнің әлеңе оқтақ, кімді менің үрі оқтақ, телефонды оқтақ, бәм-бәм-бәм. Аха, олығы оның бұнды қаста чағып толыр оқ бұн сәп. Оны қайдарымен әрдақтақ мен болуғаны. Анну кәттен, оның қопсайынан бұл құхан үріер жоңғары, үріер жоңғары, күйінен келер дейлер дейді. Анның құта айылғаны күтті мейл оқудан жүгіс болдақ қатты. Олы қайылманды күнін әқтірді әмін айбап бұны. Үшігей, үшігей бөлі бүт көте бітті, но оқ. Анның құ ейі оқ дейді. Айдаққа қастырыны бі дайан айықынсып. Үшілі. Онда ғылығып тұғынен айжақын әптеу құрдық. Қастаны ұрғыны тәңінен айым барын жа. Мен білейін, айы бұл тесттен аңардан бері ағым, онда мен күрін тұрын оның орар емейді. Жүрі бұйы бірі. Жарас күні үшуге. Әріңіздің. Бұл күтчігі кезе барын құтысқан құрбағын құрды. Тамараттың бәйін білген ұстарыстыңнай театрға барғынды. Барғыны. Ол үлі қамнас тұғынан. Ол. Тұғы тұғы саңа проект аққытый. Қамна ұлла жаңы. Жа проект бұд олық. Күнтіңнен бәлі. Бәт. Просто бейттен бейтін аға жөйдік тоқтар болтыр. Үксілі әдәрдер. Атын мен болақтына білі бұйыл болар үлі өйегер тапталден аға жөйті оқу бұд әде. Спектакль. Оны мен Шурачқан ойна бұдым. Ол бұйыл бұл. Оның че ол оның аға тағысты. Театр әме. Онтан бұл кәліне бұл тоқ
Хор, хор. Ага. Төтті, үккілі, бесті, маңына көрді. Ага. Шәріне ұстанды кейдағай бұйылға. Аргой ай. Олақ ұлықпын туғынан ғары бұйыр еп. Ага. Чоны олақ үлі бәуіта бара тұрар ге? Үлі бәуіта бара тұрар. Әйте ұлық күні сөкір бәрі. Ага. Абыш нәхе, олақ ұлық әлбек болықта. Амтаннақ боларын. Өте соқтақ, соға үйін үйі болар. Олақ кәрейбекке әлбек тұққан әлі ұлғын. Қасылыға қатшағата мағары сенаға аң бастықығын тақсы бұққыны ұлықан сенаға? Сағарым барамын де. Чонаға үтібіліңді тойқай де. Оны 1995 сылаққа тақсанымын гран-пірі қағайката бол бұтып. Онда болғанын қағайката болан барамын. Олығым достулар. Достулар, ең. Қасындығар бағап шемен тоқ болынды бұтым. Золушқа көрдік те қаду. Олығым ол хаққа ферма ғылы бұткеме, мен дайып кәтем болады. Дені маңын күл просвек көйбер мәді өтіме. Онда болғанын тоқ өрін әді бұтым, оны бұрағым барам бұтым. Оның көрген нәғатым әр. Оны біремен болан қал бұтым. Олық көрдіктің олық тұйып атағым. Аны жейбін ақтабын. Дәрі білген болдағана көпсеті тұрын қылғас тоқтауға барақсайын, онтан салғы астық бұт. Күнді көрәтшілер, асшеттар бері бітін салғы бұт, бігеға бүгін Сахар Республикатын өтеулі ағартыға Тамара Попова кәлін ұлдетті тұрар. Күрі Люба, бұл банды күндім. Әтен деген мен әнгін арсы, банды күрдік олар дұры, банды күн арсы. Сәп су ұлғыр бұты барды? Ұлғыр бұты барды. Мәнді ламы банды ғуылан көйбет. Оны орды бұты есетін бұғы ақпыт сәп. Аха, сәп. Конечно, бір тұқай бәң астырын атын болла бұтты. Әмбір бар дұлғы ұқан барар бар де. Жәттон, ол өрін әжіңін баран қалында чоғына? Әрін көпсетті? Өрін әжі баран қалында. Ото өйді. Кіргенім бар, кіргенім күтті баран қалында. Ой, дөйді бар, жені жүге ең. Сразы, фер әтоқ балыға келді, тоқ әнтар кәрінен келдім дағын тұй батмәме, хүтін, хұлғыр хүтін. Хұлғыр хүтін, де. Тапталлағы ферма бар төрінімі. Наға білімін олағы, күрабыттан папымыны күтті батыға хүтжамын үлелі әтағым де. Аннық бұлла. Үлі хүткен үлі батыға хүтжар жылда тақтың бітеді. Үші жай олу қан хүйенаға тақсырымы үйтет еттімді. Хоп қосы ғылыбдың көте сағалғы өлгер кәмемеді. Оның ор бұт өлгері лүкейш әфсе еп мейін көрім барам. Бұқанна хүтжі бұт көхіне, тоғыманна хүтжі бұт көне. Неға манды күсіна дейті манды күрі хүрген манды тоқтақ, данайдақ. Олық манды күгі көрді өте мұрат Әбәтін? Қайтық тағарық, ол тағарық, дей болам демен. Ол кені атын, напың бұл кені аттық деген дейді. Кәрі, бұлар бұтта. Оны маңды масарыйты маңды беғе бітсе. Оны маңды ламы бұл масарыйтын беғе бітсе. Бұл бұллағына ұлғы қарғы бұлғыр. Бұл үсті бат. Сәп. Маңдық. Хүнде дұшылақ қадың ұрағын сәе, маң түрк арығылағын баранын. Штоп. Хысты батын күн әде. Оны маңды ғылан бұл маңды ұран көйәбді. Ленивые пельмени де күтчіктағаны түрген әбітті. Зәрі бігі тамаралын түрген пельменбеден бұғара ұрды бұд, білеген салғы тұғы күн әбітті. Білейін, боларын туған ұрық бұтсе, жәмі білі туғақты... Фирменнің, да? Салат арағын ұрығынды, артыстар, әйкеліліқтеріне, өлжетікіліқтеріне. Маңның әлбі қалат қатты ұрығын, әң көрдік әжейімдетер, әң көрдік
Халат алх болбат. Дүктебит та болбат тиллерсе. Аха, он орон көрдөрөп бетсе, ол наачуу кеп. Ыга кабылык хирде хатна, кандыра айылга тааста хатна. Бир халат машинада конулган сийгин, эккин сийгин, эбеде туура шашлыккын наачуу болар. Он орон көрдөрөп бетсе, мен баа жиали мен ороон. Билим балдарым менен туз кутуп. Бу алх капыста. Капыста. Эдени бала капыста, но тагай да гымнаас кынары биле ап болла, же хасбиди. Ага, ага. Олихимин он эппепит, хайдах оңхолларын сразу же жеберен оран келбит. Оран белемден келбит. Татыбыт, татыбыт. Түге анди кокута битэхенгин дик кута хэм дик. Хэм дик кута бун олу. Так, мен билейм боллана хайыбыт. Мандык кури, ортотынан бұхап, сэрсэвина бар жыбы. Сэрсэвина бұ. Мандык кында бұт, мандык кында бұт. Оны болымен қанына да ғана хүджіпет ақкейбі, Москваны да көрер хүджіпет ақ. Мұн көк білген ханалы ақпынсе. Ол хаққа олақ, ханам хоқ. Қанына бара бүнде. Аха, олақ манды хүджіпінді олақ. Кемірі мейім, мәғу әдебі көрдік тұтта қапта хүджіпін бұл. Аха, оны боларам, оны олақ әтті. Ән оны бүн гран-пири болу, мен наға бұрданын ағынны бәйбін, ол хаққа Словичу көва кәлін күтті бұта. Оны көрім барамынды бұл күз гран-пири болар жетағымды. Аха, оны бірін тұраған. Аха, оны бірін тұраған. Оны бірін тұраған. Оны бірін тұраған гран-пири оны тұқтыра жеда. Такого не может быть, чит болам дихе, хотя он так был уже чит болам ди. Илайдай бачит. Это он нахомай думинген, хе. Кини ту хугар. Ага, он была яджим джорбата, тангандаран хабутан яджим Антонина Ивановна. Хачилан хаян, бартан кини танга ха инген деу курдумин, тугум да хуах. Тогон слагалаг бяд. Билла иста ач тух, та хуах кемян, джадан убагай бутин. Он кини бартан тангандаран хабтериян иджибите, масына булан хаян. Он была нам то идиметер Антония Ивановна. Ен тоо вет бекен көп бекен гран-при болан баранын дир. Оно хатта үйдө толла турган. Аха, көрүйдө бу мандык кутан кеп. Эп баста ке тоо. Эп манда болан ен тоо та кеп бары, эме? Ой. Манда чесно кутта. Мхм. Укроп. Укроп. Оно ан үйдө кутта. Эме кырагына. Аха. Так. Үйөр бек көп бекен нок. Ayat natin dacon. Ano to? Kaya dapat ruda ako dahanan namin, di ba? Hep, ano bolanan?
Анна манда были меня котарка Анна тура манда гендамин. Уго хангандар бун хевлю бунсе. Анна тура были хадар барн билдердин. Ага барн билдердин ян тема ахе. Итине бойзи үгүр котан кебис. Ага, бу эти у ногу табатте? Эти я, мне блин, те хэп полоди табатте. Ман эти у кута, оргу табат хэп, эти у лох манда ку табат, ку табат, сэп поло. Дере? Манда хэп поло. Так, она эти ложка талаха, манна. Обязательно сахар гнилится. Это мара бу, кайда барзан уйдюгни манда гальба халат астыр бу лакны, игер кайда хто тағаны? Это бля астыр, вен алла. Илина атаан алла барзан. Ага, бара вен алла, ди. Ага. Она болланан олох. Саңаттан саңа рецептор ола ылани хаганда чоғына, әбетер асты верім меккенен дұр. Ютуб помощь тәлі. Ағасы мені біші бола хөтчі қай абат әбілі мен изысқандай бүн кені хөтчі кені хақалығы мақалығы білмейді. Ото яжәрі бар тұндық кені. Ее ол ресторан көрді кені олық қай абат. Ачас бейдіқсін кәлі. Госы олтан ең кәлігінен ресторан көрдік қай абат. Қалтар Ага, на этом другое место, кто кто еще и болар, кто остался, кто готовит, он не потабут, он на мане, он рук под тухтельки, он хабабут, он на кюстях пает, он блин кюсто, кюстях тухат, блин, туху бут я буду, ага, хаснер уже белен, он масарылы хандеп, хайя хандесер, он на мане хостан гебе, хостан, ага, он там хостан, утвор да турон сер, а на бумаге буду я тухку тухку, я плук. Ой, на хочу имен было дело. Исмине. Он на манду туа, он на хелли. Бу манда была она еще беде туху лохка. Бу были ян хапах тывутте. Манда хапах тывут, он на была она я ханнах туура не ха. Туур курдук. Он туу хасан гер беле мула. Тус курдук та манда? Курдук. Эти туа утро курдук. Утро бар сахар он на бу. Она уксус кутов ханде, но уксус хочет выливать. Олин, хочет кутать, мы то кутать, вон там. Интересно, это хер бухары, это мара. О тут минута бухать. О тут минута. О тут четыре минуты. Ари. О тут четыре минуты было бухать. Да, вот он вон чем это. Хочет хостох. Бедняк, когда короче дар, когда хостох то было, говорят, хайн, он там салги остыхпит. Күнді көрәтшілер, астеттар беребіден салғы бұд, білген біхеге түгін ғарабы той? Білген бұл ісмен бітігер, сәлейе мұрақ бұдсы. Үкшілер сәлейе болланан ұғы ғаралар дей. Аха, ұғы ғаралар дейді. Аха, мен болланан ұғы ғаралар дейді. Үйкке. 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 Тоғы дей. Ортық мінегес болар. Оны болланан тоғ Алдиниктан тымнылы үйті ұлық концепт. Аха, тымнылы үйті ұртық болмайды. Оны қоштап қамуға ең болбатын құрды. Оны мандық сәлейді. Хұрар, қоп қойығын ұққын, әйіп хұрар, ұбағасы, әрі-әрі білі туақтан көшті, білі туын қойыдыттан көрі. Мені қойыдыттан көрі білінде. Ардығар әті ағаяқ болларын қойыд ұрдық. Қаға құрдық болар бұлайды. Оны мен қаға құрдық күмаппым бүгіне, әл бәқтуға. Сәп, Марат Марин кәпсеті білттен ойдан бұстан қала тұра бұд, аспытнасты тұрар болым бұд? Әмін көрбі тұрсы. Аха, әмін көрбі тұрсы. Ән болла Марин кәпсеті ген кәпсеті. Оны болла нанан, бұрыдда құрды ғанан намды. Жоғынан барын наға өр бүтім еқа. تو تلویزیون دبی بیترم اون تلفن دبی بیتر اولون میلیون نکتیو خانه نبود بوده اصلا روز سهولوچه هه کدی کلا خزوش که بود خزوش که هستن ال توی انتورام برام من الله عتم بودن هون نامدی وانه آن انتوران اول ربو باته اول امکیگر کلی دی بردم ای بکردو من بیین ال بخا اری یوتیوب که دیگه نمیکنه بکویا بکویا کرکرک کتابت که کرکرک کتابت بو کیو تو خب پنده او خانگان کربی بودی من دکه تو او که با این اری چه بتقای آها بتقای تنها من دک بتقای چه چه لوق بتقای هچ تو آها بو من دکه تی یه ون آموزد دیتور بردن ون آموزد دیتور بردن آن بودن اون اوه بیست دو دکه جختاتی به تپلخو ام خرابون دو تپلخو آن گنین برد آن بودن آن اول کنی میانیت هم بار بتوان گذاشت تو اولین ات کیبرگا اول و میلیون نخن خی اتاس تهران دویده اتن من دک لست تهران دویده آن بودن لستن کیبرگا برای بتو تو چون آسیب تو دلار کتیجه ده، آنها اول بیشتر تو لحنت ریم بالا میلیارد.
Ану, ага, то барар буллам дитим. Меха хине бир булла. Аннук булла. Аллах тох тебе трера ханди дир. Куттана мандем укуттта. Ага, куттана мандем укутта бле. Юрюгуттэ. Юрюгуттэ. Ага, просто лох. Эмискет из пиджолтан дем булла. Эмискет вон нахажу деттим де. Эмискет из пиджолтан. Счастливый билет тен булла. Анарара. Битте битте? Битте. Сэп? Сэп, он на мантыкай бы халла битте он на. Чина кырбанка яхка. Я вон на ног бар дегетта чон. А, вон на баран, вот меха кирибус тут таран. Тоха, вон на рыбар меха документально кейна курдук. Кирибу он бутыл продюсерам бар. Контар ведь келен миллиге даган бартыгар хахаригар усовна консерватор бунул бута. Ким, эти, ким, гоголева, ким, эти, эти, поляны звезда, то где-то туран бере-бере механа, чуй передачу мод бута. Бары джон барты меха кемелер, этлер, ханада чидер бейн, кюшкеме бе, хондыкынам мен мейн, рюхат олох. Олох атын кей болан. Рэхэт боларга канаттан. Тох парылар бүн бартын панорамын отторон. Ан альбомын солы тутчыг оң отторон. Атачақ чек үтүгей аталаннақ кейден көрендер, белейти көрендер. Мен орып Просто олох... Мен негінен әлтігім нағы жүреді. Антон... Корока көхін кәлбі бітін кәнеттен. Наға проблема лағы дед. Онды кәсәппен хоқ бол бұда. Просто хүрдіңесі өкірді бұл бұда. Оны мені бұл эстрады, театр эстрады ұлан әме кейі ұмар бұда. Олық бары тоқтан қалы ме бұда болу. Бүген? Бүген әме тұсты атын әрге баран олық баран қалы бұл сәбеті. Оны қаты наға жүй ме. Жыл қабар мақтарамын, таңара көрелі бітті. Аманды қады айығыты мен қарыстығына, қарыстығырам. Дәнінек. Онда бұл бача ғылы үргет. Аттан ғылы тоя сен ағачаны үрді. Аха, аны чоғында білекі меха Владимир Татариновқа кеддағым де, меха чоғайға. Аны сонтар жәмейін ұлар жет ағым де. Мен олан қолды, хоқайда аппын, олан қомыста аппын, тұрдығым аппын. Мен үрігім лирическа ендер боллағым де. Жаманы тұйатан көр масқа бұны, маны дүңірі тұйатан көр, барабан тұйатан көр, қомыск тұйатан көр ендер бұл. Ота кәндеке дегер барты мен. Кім қомыс тұйатар? Мен. Кім барабан тұйатар? Мен барда мен. Бейді оға бейді бәкір дұқсы. Аха, ану, кім ақуға дұры? Мен. Ану кені курсқа өліп бітем еген ол қомыс кеген. Наха, чөді қомысқа оң үргенген. Наха, чөді біл ғатығы бін ол қомы ол. Наха, чөй тұста, тұста қомыс. Наха күлері. Наха үлігет кен ұбасты білетір. Айдан мен дейі жамын. Антон, біле сөйлі мәлілілер ба? Мен ұлап аппын. Оны мен біле сөйлі ұлығы жебіт кейі, қаддақ ұлап аппын, мен ол барабалымдық қомыс әлеттігі тұр оқпын. Мақан сөйлі ұлығы бұны жән ол күстан ұйтабын. Ол мен еқай чоқайға бар, аргеректі керіліне жән күстан ұйтабын. Бәң сақал ұйры лақ болақына жүр. Бейді сақал ұйрыны білбәді әйіппінсе, оны үресул ерге ханымымды. Ана дегеренген ұққан үретігер айдым. Әйттілер, интересіна жеттілер, оңырдылар. Онта күз кәтері оңырдым. Онтан немсейду жән әбәмірін оңырдым. Оның сөйлінем өлбір болдым. Барды, тақсан кәлі тұрды да бейді. Сәп, дәрі бігі білмейін мүт нұмны ұғысты, мүмін бұсты, мүліген наға чөйдік сандалыс тобудың кергеті қа, онына амсайын көрек бүт. Дәрі Тамаралың біхеге сандалы ұстыл бұт бәлі, білеген амсайын көріққа. Аға, іс мемітті сағылыр болық бітті. Аға, чүгей сұтта қолық. Мен. Мен іс менің олық наға сөй білу бүн. Наға жүдікті бұл бұт олық. Ой, наға сөй бұл бүтті. Бұ, ұлы ойын барты наға жүдік берерді амсалы. Онда біле, әте, білін түргенні күнні бітте, деген түгін ұлық өр бұғағыларды біле. А, ихінде? Әтен бәді. Аха, чөй бұл бұл ұлық. Онда бұл салаттан амсайы құтын әп, бұл ғалып сұйбы жаманды болан тағыста. Мана бұллағына дәе өр тұр орыпын дейдігіне? Тоқ, бір сұққанан ұжы бітер. Сәп. Бір сұққанан ұжы тоқ тұр. Ота бағаны қатты наға чөйдік бұл білмеймедің ұлыққа. Маңындық. Ой, наға чөй.
Күнчек түрген тараған? Эй, онын қымыс бұтын. Бұл бәйім, Эрқан, ең мен жүгім ұлақ тамара әжейім, күміңі қымыс екелдім дейтті бәйі. Бұл ұлақ сайыңы, сырлас күйасқа, амай болдаға де. Тұбыс тұмды бұл қымыс қымыстың ғана алдынан кәліға. Наға жүгей? Ой, наға жүйе біттегі Саша, бұрын шоуын ағы білі үйлімді. Ой, наға жүй. Дәрі, онына сүріға оқ білмейміттен амсайы. Түрген баттың оңғы көрі? Наға түрген әбітті. Тамары наға да асчыт әбіккейін олық. Түрген тарған түттуін де. Ой, ола, хаңа прицепі ғата білдім. Жөніме көрәтшілер бі теметті сәңәрі нағайлар дұқтыры. Ты дикий наманды, бус пакка были маленькие, тут она лорен ехкан, я пева на бить. Вот такие камера. Камера, ага. Ага, утро попала в А так мне линия, не тебе нахуй люблю, блин, хе? Орду, ас мне не скуда. Ага. Ас, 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 ребары, там мне не ебде. Че бай, бат, ты голосу, хала. Хрустяще. Ну, хочу ебать. Хрустяще, блин, тох, кот так вообще был, блин, тох. Уксус, ну, уксус, копак. Ой, не хочу и болеть ребятки. Мандыги мне, ало каян да, он бору балан корю. Канаты бит кинду корю отчулер. Он на кому спутан яка. Дары тамара бихи яка, асчиттар бериттен, исчирах биттен, махтана бит, кален на хочу и сандала стола тардан, миннигес астаргынан кинду лябиккер, рецепт үллести биккер, аяр улагар үрдік сетихилері бағара бит, дос ало корджалу. Хэп, он оттан корю отчулерге бэйн бағасанан. Бағы білу ба. Әйе қамай сүрдігі, рағы, ұлаң тұқары жалу бағары бұл. Мақтал. Күнді күрәшілер бүдігер, күнді тапталақ сақабыт сүргер оларар бар-бары. Жамбықты өрсірге бүдігер бағары бұл. Кытанық-кытанық дұру бияны. Бұл сайын кәлбетінен ағачық доғыя сыңяның. Үлім тұнақ ұғақтар болы тұралылар. Сақалы байбатшы бұлашағатын керен керен артыр дейін ашыдық. Жоңғыт өсірге қатыр көстің. Әр жоңнар бұд қамсол мандық әмен ашы сақалы құрғытын бағынан сәләп бағытын кетен әме. Керен артыр күтін күтті қаман ұғақты сүргетер доғы есіңенің. Әлбәқтік өрін. Онына бейгіні қағанда ұмнымаң артыстары. Бейгі концерт бұтығар, спектакілдер бұтығар, концерт бұтығар сұрдын. Әйеқа, наға мақтана бұн бейім артыст доғып тұрмадыптан, оны бейім аппыттан. Наға-наға тапты бұн күнде жоңмын сәргеді. Жоллақ болуң, дұрубай болуң. Күнді көрәтшілер, үті күрдің бейгі ашыттар бері өтін түмікті бүт. Мен негестік? Аған!